sing to God when life is filled with gladness, loving and mirth, wonder and worth. I'll sing through my heart, thankfully receiving, joyful in believing. This is my song, I'll sing it with love. How shall I sing to God when life is filled with bleakness, empty and chill, breaking my will? I'll sing through my pain, angrily or aching, crying or complaining. This is my song, I'll sing it with love. How shall I sing to God and tell my Savior's story? Passover bread, life from the dead. I'll sing with my life, witnessing and giving, risking and forgiving. This is my song, I'll sing it with love. Ina ng langit, magsaya, Alleluia, anak mong dinala sa tuwa. Alleluia, ay nabuhay na magmuli. Alleluia, ipanalangin mo kami sama. Alleluia.
ina ng langit, magsaya, Alleluia, anak mong dinala sa lupa, Alleluia, ay nabuhay na maguli, Alleluia, ipanalangin mo kami sama, Alleluia. God FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Your life, your music ang taglay. Magkakaibigan ang inaalay. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Friends tayo. Magrosaryo tamo. Kinlagyuning iba, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Sasalpantay ako, King Diyos, ipang mayupayang tutu. Linalang kinibalo at yato. At kang Yesu Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Penagliking upaya ning banal na Espiritu. Ni bait iya kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Ni ipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya kaing mete. King katlungaldo, sinubli ang medye. Pepaitas siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung karing magye, ang bon karing mega mate. Sasalpantay ako, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pami sa Makding Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasulirang meding mete, at King Die Alanganga. Amen. Igpami at syuka banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanalmi king Aldo, ibiyemo king Aldo ngeni, ampoy ipatawad mo ke kami rin salami kega, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginu at syukeka, tuwan ka karisablang babay, tuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mong Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginu at syukeka, tuwan ka karisablang babay, tuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mong Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginu at syukeka, tuwan ka karisablang babay, tuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mong Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpak, king anak at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. Ding misteryo ning lungkot. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin ng Jesus, king mula ning Getsemani. Igpami at syuka banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuan ing lupo ke tisulip antibanwa. Ing kakanalmi king Aldo, ibiyemo king Aldo ngeni,
Ampon ipatawad mo ke kami rin sa lamikega. Anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami. Mga emo ke ipaisawon king tukso. Nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpak, king anak at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo ke king apining impyerno, at idala mo sa banwa, ring sa belang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kadwang misteryo ning lungkot, ing pangabatbat ng Jesus. Igpami at kabanwa, misamban ing lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo,
mi pamintuan ing lupo ket isulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiemo king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami rin sana mi keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpak, king anak at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit manggap king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo ke king apining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa belang kaladwa, lalong-lalo na ring angailangan king kekang pakalulog. Ing katlong misteryo ning lungkot,
ing pangaputungan ng Jesus king koronang sukso. Igpami at syuka banwa, misambanying lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mipamintuan ing lupo ke tisulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiemo king aldo ngeni, ampoy ipatawad mo ke kami rin salami keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, Ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpak, king anak at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo ke king apining impyerno, at idala mo sa huban mo,
ring sa belang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat na misteryo ning lungkot, ing pamamusa ng krus Jesus. Igpami at suka banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuan ing lupo ke tisulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiyemo king aldo ngeni, ampoy ipatawad mo ke kami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawon king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo at sukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpak, king anak at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit manggap king alanganga. Amen. O Jesus ko,
patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno, at idalala mo sa kubanwa, ring sa walang kaladwa, lalong-lalo na ngangailangan king kekang pakalulo. Ing kalimang misteryo ning lungkot, ing pangamatay ng Jesus king krus. Igpami at sukabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuan ing lupo ke tisulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiyemo king aldo ngeni, ampoy ipatawad mo ke kami rin sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginoo asukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpak, king anak at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya,
manibad king kamumulan, ngenit mangga king alamanga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo ke king apining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa belang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Baku Reyna, indong mapamakalulu, biye ang puanyo mo, mga panaligan mi. Baku Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan aanak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalang, daralong keng mga tatangis ken king karenaning luwa, nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Amponong mapupus na in pangalako mi ket isulit, ipakit meke kami Jesus, abunga ng masampat ni ngatsyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen amayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos, Baming apangay tuliran at nabangnan, inipengako ng Hesukristong ginumi. manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang patimbugtong mong anak, kimbyen at kamatayan, at pangasubli ng nebye, pepakit na ke kami ingablas ning bye alananga. Daptan mo sapo, king paulining kasantusan-tusan a rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at layon ming akamtan ing pangakura, king uli na namang Hesukristong ginumi, yanasa. King lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu,